Гыйнуар оҙон ғүмерлеләр айы. Был миҙгелдә генә районда 2 кеше үҙенең олпат яшен билдәренә. Сираттағы юбилер һәмән ауылында йәшәүсе Файза Юламанова. Уға ошо көндәрдә 95 йәш тулды. Файза Юламанованы Билалдар ауылдың иң абыройлы шәхестәренең береһе тип йөрөтә. 13 йәшенән генә колхозга эшкә сыга. 1941 елда тракторсылар курсына ебәрәләр. Унда 3 ай самаһы уҡып ҡайтҡас, һәмән ауылындағы Фрунзе колхозында тракторсы алмашсыһы булып эшләй башлай. Трактор ҡатын-ҡыҙ ҡулын һиҙгәндәй тыпырсынып маташа, йәш боҙола торғайны тип хәтерләй инәй. Файза инәйгә үҙенең тимер атында 10 йылдан ашу эшләргә тура килә. Ҡәһәрле һуғыш йылдарында ул да барыһы ла ил өсөн, фронт өсөн тип ҡайнап йәшәй. Тракторда эшләнем мин 10 йыл. Насил тракторында 6 йыл эшләнем. Атасы тракторында 4 йыл эшләнем. Аллаға шөкөр. Намаз алып эшләнем. Бөгөн баһала эшләнем, йөрәгем атламак. Һәр юк, күҙ күрмәй, ҡолаҡ ишетмәй. Ҡайғыһын да күрҙем, эшен дә күрҙем. Тормош һәйбәт булғас, шуға йәшәп атамдар, ауырып больниста ятҡаным да юҡ. Һаулығымдар, эшләмә ул, эштәһендәр, асаһындар, тиң зарһындар, хужалары белән, балалары белән, имен-аман йәшәһендәр. Донъялар тынысланғас та тормош иптәше балалары менән имен-аман йәшәп китергә инелә ул. Юҡ шул. Яҙмыш һаман үҙенең һынауҙарын ҡуя. Бер улы 19 йәшендә генә яҡты донъя менән хушлаша. 21 йыл иңгә-иң терәшеп йәшәгән тормош иптәше лә ҡыҙыу бесән мәлендә фажиғәгә тарый. Файза инәй 7 бала менән 40 йәшендә генә тол ҡала. Балаларын үҫтереп кеше итеү өсөн ул үҙен аямай. Ир эштәрендә үҙенә эшләргә тура килә. Балта, көрәк ҡулдан төшмәне инде, тип хәтерләй Файза инәй. Балаларын ел-ямғырҙан ҡурсалап аяҡҡа баҫтыра, һәр береһенә белем бирә. Хәстәрлекле әсә ҡулында үҫкән ул ҡыҙҙары тормошта үҙ урынын тапҡан. Хәҙерге көндә инде 5-нсе быуынды күрәм тип шатлана инәй. Ҙур татыу ғаилә бергә йыйылһа, улар 76 кеше менән иҫәпләнә. Бер генә күршеһе бар, апайыбыҙ. Бик ҙур, беҙгә үрнәк. Шуға ҡарап көн итәбеҙ. 17 йәшемдә килдем дә, донъя көтөүгә бик һәләтем юҡ. Был апайға таҡташ аһында ғына йәшәйбеҙ. Бәпәй көтә алмаһам да, эш белмәһәм дә, шул ярыҡтан ғына ҡарайым да, шуның өйрәткәне, шуның кәңәше, шуның ярҙамы, шунан он иләргә лә, дөрөҫөн әйткәндә, икмәк пешерергә лә унан өйрәндем. Бөтөн ғөрөф-ғәҙәттәрҙе йүгерәм дә инәм, тишектән ҡарайым да. Бик матур йәшәне, балалары белән татыу. Күрше булып, бер ауыҙ һүҙ әйткәнебеҙ юҡ. Иң өлкән ҡыҙы булам, 74 йәшем туламына иртәгә Алла бирһә. Шуға әсәйҙе бөтәгеҙгә лә ҙур рәхмәт, ҡотларға игәнһегеҙ. Рәхмәт шул әсәй һәмәк үҙегеҙҙә шулай ғүмер бирһен Алла бирһә, йорт тыныс торһон. Мына шулай итеп әсәй белән бына күмәктәп алтығып, бер малайнык, малай үлеп ҡуйҙы мына 2 йыл. Шуға мына үҙебеҙ шайтып, гөрләтеп йәшәп атабыҙ, Аллаға шөкөр. Әсәйҙең дә донъя шулай матур. Инде уға оҙон ғүмер, һаулыҡ бирһен, аҡылы түгел, шәп. Әлеге көндә Файза инәй бәхетле тормошта йәшәй. Янында уның гел ҡыҙҙары, килене. 95 йәшенә ҡарамаҫтан, иҙәнен дә йыуа, төрлө әйберҙәр тегә, тәмле итеп аштарын бешерә, өҙҙөрөп таҡмаҡтар әйтә. Ергенәһе үлеп кетте. Мына бер өйөр балалар ҡалды бит инде. Шул балаларҙы барыһын да кәшәйтеп бөттө. Мына күрше генә йәшәйбеҙ. Бер ауыҙ беребеҙгә яман ауыҙ һүҙ әйткән юҡ, һиткән юҡ. Бер ваҡытҡа еткерәйек. Бер ваҡытҡа еткермәй булмай. Ғүмере буйы тракторда эшләгән инәй техниканы нисек ремонтлау серҙәрен дә яҡшы белә. Файза Юламанованың оҙон-оҙаҡ йәшәүенең сере хеҙмәтте яратыу. Эшләгән һән йөрәк тә йәшәрә ти 95 йәшен тултырған Файза Мостафа ҡыҙы. Лилиә Әхмәтҡужина, Хәйҙәр Көмөшбаев, Яңылыҡтар хеҙмәте.